kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad! Saates osalevad EKRE USA osakonna esimees Maik Kalamus. Tervitus! Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tervist! Saates külas EKRE Tartu valla osakonna esimees Merike Lumi. Tere! ERE programmi töörühma liige Kertu Luisk ja saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Siin saates ei esindame partei seisukohti, vaid avaldame oma isiklikke mõtteid. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd ka teieni toon ja siin saates läbi arutame. Riiklikud korruptsioonikuriteod. Eesti taasiseseisvumisest saati on vabariik silma paistnud erinevate korruptsioonikuritegude tõttu. Alustades Estonia relvaveo hõngulise uppumisega, Siim Kallase 10 miljoni dollari afääriga või lõpetades Liina Kersna kiirtestide sakerdamisega, mis salastati 75 aastaks ja palju muudki. Erilise tähelepanu köidab aga mulle isiklikult Estonia huku ümber toimuv. Tant käib selle uppumisest saati ning ka tehakse uurimist takistavaid lükkeid. Küll muudetakse pääsenute ütlusi või jäetakse need üldse kirja panemata. Samuti sooviti laev betoneerida ning kuulutati pühaks paigaks hauarahu raames, kuhu keegi minna ei tohi. Estonia betooniga katmise plaan oli sama loogiline kui buss, mis on teinud avarii ja enamus reisijatest hukkuvad, kuulutame sündmuskohale hauarahu ning betoneerime bussi maanteekraavi. Nähes, kuidas Liina Kersna skandaali puhul käituti ja see salastati 75 aastaks, ei imestaks me üldse, et ka Estonia puhul seda sama tehti. Kuid sellest teavad vaid asjaosalised ise, riiklikul tasemel. Aastaid oma kunagiste tööülesannete tõttu olin sunnitud samuti omama riigisaladuse luba. Seega võin kinnitada, et riiklikult eksisteerib kaks tõde. Üks, mida teab avalikkus ja teine, kuid päris tõde, mis on kaitstud pitsati ka salajane. Kui tegu on ikkagi riikide vahelise relvaveo ja äriga, siis mõistan täielikult nii Eesti kui Rootsit, kes üritavad iga hinnaga asja kalevi alla saada. Toonane Eestis toimuv relvaäri puudutas mind ja mu peret isiklikult, kuna mu oma isa jäi vahele keskkriminaalpolitseile rikastamata kiirgava metallimüügiga. Materjal pärines venelastelt. Eestis toimus. Kui Vene relvadega sai toona allil märitseda, siis naiivne on mõelda, et võimalust ei kasutatud ära riiklikul tasemel. Samuti tunnistas ka Briti luure, et Venemaa viskas õhku noodi. Relvaäri lõpetada, ähvardades tagajärgedega. Ka Hollywood on kajastanud siinse piirkonna relvaäri tõsielule põhinev filmis Lord of War Nicolas Cage'iga peaosas. Estonia huku puhul nagu kurjategijad ise menetleks oma enda kuritegu. Millist õiglast ja objektiivset tulemust te sel juhul eeldaksite? Kas Eesti ja Rootsi on osaline Estonia hukus või mitte, tuleks nad igal juhul eemaldada juurdlusest, sest ka neil lasub kahtlus. Uurimist peaks teostama teise riigi õigusorganid, kellel puuduks igasugune vajadus või huvi uurimise tulemust kallutada ühele või teisele poole. Kas tavamõrva uuritakse sama ettevaatlikkusega mõrvarühma poolt, kui hetkel Estonia hukku uuritakse? Peaasi, et kannatanute haavu lahti ei rebiks. No mida kuradid? Ja ärge tulge ütleme, et tegu oli laeva õnnetuse, mitte mõrvaga. Kui asjaolud viitavad relvaveole, siis mina liigitaks antud sündmust lausa massimõrva kategooriasse. Hetkel on riiklikult kinnitatud, et tegu polnud relvaveoga. Riik, kes ise võis relvavedu teostada, ütleb sellise väite. No kuulge, sellist juttu võite surnud vanaemale rääkida ja isegi tema ei jääks uskuma. Ilmselgelt käest läinud relvaäri ning Estonia hukk andis tugeva tõukega Vene vägede kiireks väljaviimiseks Eestist 1994. Punkt 1.
Mõisteti, et antud kontrollimatul relvaärid ja muud likvideerimist võimalust ei leidu. Punkt 2. Mõisteti, et selle äri tulemusel juba surevad süütud inimesed ning lõpuks see võib meil maksma minna iseseisvuse. Punkt 3. Ärides osalejatest infost oli vaja ilmtingimata lahti saada. EKRE alustas taas üle pika aja Estonia huku uurimist, kuid see katkestati peagi. Ilmselt taas tublid konservatiivid jõudsid lahendusele liiga lähedale. Nüüdseks on Estonia hukk muudetud poliitilise profiidi lõikamise objektiks. Kes suudab kiiremini viia asja purki, on võitja. Kallase valitsus hakkas uuesti asju uurima. Plaanitakse tuua merepõhjast üles ramp, mis ütluste põhjal oleks pidanud Estonia küljes ja kinni olema. Suure tõenäosusega on Estonia asitõenditest nii tühjaks veetud, et enam muud pole pinnale tuua kui selle käigu seest rebitud ramp. Tulemust võime peagi ennustada. Laev ei olnud tehniliselt nii korras, et antud olukorras tormiga üldse sõita, mille tõttu oli uppumine paratamatus. Kuidas kommenteerite? Ja Merike, mida arvad? No, mina olen ka siis koos Aare Tammega veame Tartus EKRE nüüd on siis Tartumaa ümarlauda ja oleme 2 selleteemalist üritust korraldanud. Ütleme siis esimene vast oli mingi 4-5 aastat tagasi, teine ka kuskil mõni aasta tagasi. Ja meil on seal olnud igavesti palju nagu külalisi ka, selliseid nagu rahvuslasi ja kes olid nagu tollel ajal poliitikas. Neid arvamusi on otsast lõpuni igasuguseid, aga et seda, et relvi pole veetud, seda üldiselt pole keegi arvanud. On igasuguseid, on inimesed, kes on käinud hästi läbi Arnold Rüütliga ja on kuulnud sealt seda, mis need olid, aga ikkagi asjad kisuvad ikkagi sinna Venemaa poole ja sinna relvaäri poole. Ma arvan ka, et see on kõige suurem katastroof, mis üldse on Eestis olnud sellisel ajal. Ja ma arvan ka, et see toimus Mart Laari valitsuse ajal, et teda on süüdistatud väga paljudes asjades, aga üldse see on kõige hullem. Mul endale jäi ka väga lähedane inimene laeva peale. Ja mul väga hea tuttav oli tollel ajal laevas peakokk, kes pidi olema ka sellel samal päeval tööl. Aga tema vahetas ära, teine kokk teisest vahetusest soovis olla tööl. Tal nagu imekombel vedas. Ja tema rääkis, et see laeva oli tank. Ta on seda laeva otsast lõpuni läbi käinud. Tunnen ka ühte madrust, kes on sama juttu rääkinud. Niisama ta põhja ei läinud. Aga mis puutub salastamisse, siis meil salastatakse täna palju väiksemaid asju. Ja näiteks inimesel on maatükk 100 hektarit metsa. Ta hoolitseb sellest, ta teeb metsa, hoiab metsa korras ja siis tal tuleb peale selline teade, et nüüd on teie mets siis Natura ala ja te ei või sinna enam minna, te ei või ühtegi oksa sealt murda. Ja mis põhjus on, selle salastatakse 75 aastaks ja inimene ei saagi teada, mis juhtus, mis tema metsaga on. Ta lihtsalt on salastatud. Et need asjad, mis riigis toimuvad, on imelikud. Loomulikult need vaktsiinid on kõige hullemad ja need on kõige hullemad selles suhtes, et kuidas ikkagi raha loobiti ja näiteks kuidas ei vastutata. EKRE-l oli kogu aeg, kui EKRE oli valitsus, pidi EKRE kogu aeg tagasi astuma. Valitsust üritati lõhkuda. Täna tehakse seda kõike tuima näoga. Mitte midagi ei ole. Aga võib-olla Maik ütleb midagi.
Jah, Eesti asjadest ma väga palju ei tea, et nii palju, kui ma sellest Estonia hukust aru olen saanud, siis seal on isegi tolliametnikud Rootsis kinnitanud seda vande all, et seal veeti relvi ja veeti seal pikemat aega ja seal on ka erinevaid võimalusi, mis seal juhtus. Arvatavasti on selge see, et eks see veeti seal meile sõbralikele riikidele mingeid Vene saladusi ja lihtsalt venelased ei tahtnud seda üle lasta, et sellepärast tahetaksegi betoneerida, et ma ei ole küll kuulnud, et ühtegi laeva kunagi keegi hukkunud laeva tahab betoneerida. Et see on selge, et seal on täielik pettus ja rahvale tehakse teatrit. Et natukene siin mainin seda, et miks mina Eestist ära läksin. See oli aasta 2002. Ma olin ühe suure puidukompanii tegevdirektor Eestis. Selle nimi oli Oos. Oosi ostis ära siis Rootsi kontsern Stora Enso. Nii et põhimõtteliselt tekkis olukord, kui mul oli vaja leida tööd või vaadata, mida edasi teha. Ja oli selline erakond nagu Rahvaliit. Ja Rahvaliidu tegelased kutsusid mind kohvile ja pakkusid mulle siis variandi. Ja mis see variandiks oli see, et hakkame äri tegema. Nemad ajavad peale projektid, mina teen selle siis oma firmaga ülesse kõik, aga asja point oli see, et tulust 10% pidin ma neile andma sularahas, nii et see oli aasta 2002 ja siis ma otsustasin, et mina ei hakka sihukese kaboi businessiga tegelema, et ahvatlus on suur ja raha tuleks kergelt, aga mis siis, kui midagi valesti läheb, siis kindlasti mina olen see, kes kinni läheb ja teised tõstavad käed ülesse. Et eks need samad inimesed on siiamaani poliitikas, nii et sellepärast ma usaldangi kõige rohkem iseennast, mitte siis tegevpoliitikuid, et olen näinud, missugused nad on kaadri taga. Et see oli üks põhjus, miks ma Eestist ära läksin. Et jah, annan Mihkli edasi. Mihkel. Jah, aitäh sulle, Maik. Mis puudutab Estoniat, siis kaugem minevik on võib-olla lühema kirjeldusega. Et siin nagu inimestel on väga palju tragöödiat olnud, mis 29 aastat tagasi oli ja eks kaugelt on see, ma arvan, paljusid puudutanud igal juhul. Aga vaadates nüüd viimast aastat seda olukorda, mis on toimunud, et kui oli Jüri Ratase teine valitsus, siis hakati selle Estonia teemaga rohkem tegelema, et mingil hetkel, see oli vist 2005-2006, et siis oli ka Estonia uurimine, aga see jäi nagu pigem selliseks tagasihoidlikuks. Aga siis kuni selle Jüri Ratase valitsuse kukutamiseni tegeleti selle Estonia teemaga tõsisemalt. Kalle Grünthal oli minu meelest Estonia toetusrühma komisjoni esimees, mitmed koosolekud said peetud, aga kogu see asi lasti nagu sisuliselt sõela põhjaks pärast seda, mil ohutusjuurdluse keskuse juht vahetati välja ja see juhtus Kaja Kallas teise valitsuse ajal, et siis minu meelest, kas see oli Rene Arike või kes seal tollel ajal ohutuskeskuse juht oli ja tema asemele paigutati 3 ametiaega Konkurentsiameti juhina olnud Märt Ots, kes Konkurentsiameti juhina suurt midagi silma ei paistnud, kui ainult äparduste ja muude sellistega. Ja praeguseks, vaadates neid viimaseid uudiseid seoses sealsete uurimustega, mida välismaa eksperdid korraldavad, siis ma julgen küll arvata sedasi, et nad tahavad ikkagi mingisugused faktid nii-öelda kõrvaleita, et jumala eest tegelik tõde välja ei tuleks. Et seda juba oli tegelikult näha ka siis, kui hakati seda eelmine aasta nii-öelda rohkem uurima, samas öeldi, et raha ei ole, et täiendavaid uuringuid ei saavat teha. Aga ma annakski siinkohal Kertule üle. Aitäh. Ja aitäh, et see salastamise võluvits on mind päris palju paelunud igasugu teemadega seoses, et tõite siin mitu head näidet ja see salastamise võluvitsa ma sain ise hiljaaegu tunda seoses ühe lasteaia remondirahaga. Ameerika suursaatkond rahastab lasteaeda. See, kuidas asjad seal ehituse käigus valmivad, mulle on vihjatud, et seal tehaksegi see lasteaed nii, et oleks nendel baasi töötajatel hea oma lapsed sinna panna, et tingimused oleks vastavad Ameerika nõudmistele ja siis meie peame kõik siin rõõmsalt hõiskama, nii palju raha tuli, oi kui tore ja 300 000
ja siis oleme kõigega nõus, sest raha ju ometigi, aga samal ajal mitte keegi ei taha välja arvutada, kui palju see kogu asi läheb tegelikult linnale maksma natuke teise nurga alt. Ja ma hakkasin mõtlema igasugu mõistete peale, mida mingi mõiste tähendab, kas või see korruptsiooni mõiste ise, et sellest kuidagi nagu ei räägita nii palju või kuidagi jääb mulje, et oi, et Venemaal on korruptsioon, Lätis on korruptsioon ja seal Ukrainas olla ka hästi palju korruptsiooni olnud ja meil kuidagi nagu ei ole sellist tunnet, et seda oleks nii massiliselt. Ja mingi hetk ma hakkasin jälgima erinevaid protsesse, kuulsin erinevaid näiteid ja mõtlesin, need on nagu nii kindlad juhtumid, miks ei lahendata. Ja ma jõudsin lõpuks oma arutlustega sinna punkti, et see korruptsioon ja onupojapoliitika on meil omavalitsuste tasandil näiteks nii läbi põimunud, et sa võid võtta ette ja minna sammhaaval lahendama seda, aga kuskilt tulevad ikka seinad ette. Kuskilt on ikkagi keegi kuidagipidi seotud. Ja ma arvan, et seal ongi mingid sellised mängud käsil, et need, kes mingites hetkedes pannakse enda kasuks tööle, mingeid asju maha vaikima, saavad ka sealt mingit kasu. Ehk siis kui nad peaks mingil hetkel piiksu tegema, siis see silmus, mis neil kaela ümber on igasugu liisingud, laanud asjad, et see silmus siis vaikselt nagu tõmmatakse koomale, ega see luukerad, muud asjad. Mul on tunne, et see väga palju on ka nagu psühholoogiat siin mängus, et inimesed ei julgegi nendel hetkedel, Maik, väga tubli, sa ütlesid ei, aga ma arvan, et siuke keskmise mõistusega eestlane on selline, et tegelikult nagu jah, võiks natuke lihtsamalt saada ja võib-olla, kui ma ei tee, nagu mul ülemus palub, siis mul pikkapidu selle ametikohal pole, aga üür on makstav, kõik muud kulud ja tahaks tegelikult, et mitte, et jääd 0 punkti, vaid et järjest kasvad ja kui sa saad sellest mingit majanduslikku hüve, siis miks mitte, kõik ju teevad, vaatad ümber ringi, kõik ju mingeid asju teevad, et see on kuidagi normaalsuseks saanud. Ja siis ma jõudsin sellesse punkti, et tegelikult see sõna on muutunudki kuidagi, nagu tal ei ole seda kõla korruptsioon, me kõik tajume, et see on õhus. Me kõik teame, et see on olemas, sellest ei tehta mingit suurt numbrit, sest nii paljud inimesed on seotud, aga seal samas kasutatakse seda ülipeenelt relvana. Kui sa näiteks jääd süsteemile jalgu, siis kindlasti kuskil midagi on, mida sa tegid, mis on korruptsioon. Mina võin kõike seda teha, mida mina tahan. Neil ei ole sellist ettemõtlemist. Nad lihtsalt ei taha seda süüd enda peale ja keegi ei saaks neid puudutada. Sest see, mida praegu tehakse, see on täiesti ükskõik põhimõtteliselt saada lihtsalt kõik plusspunktid Euroopa Liidust ja saada ise mingi parem koht ja saada ise endale mingid hüved. Selle jaoks, ma arvan, tehakse seda kõike. Aga mul on ka üks selline näide veel lisaks sellest korruptsioonist, et näiteks ma olen Tartu linnavolikogu liige olnud ja arenguplaneerimiskomisjoni liige olnud. Ja näiteks meil teises keskkoolis oli vaja staadion ehitada. Oligi siis lisaeelarve ja lisaeelarvest teise keskkooli nagu palusid endale 20 000 eurot. Siin on nüüd küll mingi 4 aastat tagasi umbes vast. Et siis olid nad rahanumbrid natuke väiksemad, et nemad 20 000-ga teevad endale koolistaadioni korda, et nad saavad kuskilt kunstmuru ja lapsevanemad ise lähevad tööle ja hakkavad tegema ja et ehitavad selle koolistaadioni valmis. Selle peale hakkas muidugi meie linnavolikogu Ladvik seal naerma, et issand jumal, sellise raha eest pole see võimalik. Et see koolistaadion läheks maksma tollel ajal siis 160 000. Ja siis linnavolikogu otsustas neile ikkagi eraldada raha ja ta eraldas neile 10 000. Ja see 10 000 oli siis, me küsime, miks see 10 000, mis nad selle 10 000-ga nüüd siis teevad. Nad saavad sellest teha projekti. Aasta pärast tuli see jälle nagu käsitlusse ja siis oli, et nad seda projekti ei olnud selle 10 000-ga vist valmistas, küsiti uuesti raha. Oi, nüüd läheb juba 240 000 see koolistaadion maksma. Ja siiamaani pole teda ehitatud, aga inimesed oleksid ehitanud ta valmis 20 000-ga ise. Et see, kuidas see bürokraatia meil käib, see on päris imelik või tähendab päris hull. Ja teine näide on mul, et kuna ma tegelen, minu eriala on tegelikult kinnisvara, mis omavalitsustesse puutub, siis näiteks seal käib ikkagi täiesti selline, nagu meil nagu Tartu linnas on öeldud, ma ei hakka nimesid nimetama, aga on öeldud, et kõik on erakonnapõhine. Nii on ka omavalitsustes, kõik on erakonnapõhine. Kui sa lähed ikkagi üks inimene saab ehitada, mida ta tahab ja kuhu ta tahab.
kui me praegu linnapilti vaatame, siis see, kuidas on kokku pandud erinevad majad erinevates kesklinnas just, seal ei ole mitte mingisugust stiilitunnetust. Aga kui inimene tahab hakata endale maja ehitama, siis küsitakse tema kas katusekallet ja see ei tohi mitte sugugi eksida, isegi natukene ei või see teistmoodi olla. Sellele inimesele, kui ta pole teatud erakonnast, siis on talle kõik õigused antud. Et ma ei tea, ma arvan, et ei tohiks olla ikkagi erakonnapõhine see asi. Kõikidel inimesel peaks olema asi võrdne ja kõikidel inimestel peaksid olema samad õigused. Mul üks klient tahtis osta ühte, tähendab, ta on Roiul siis üldplaneeringu järgi elamumaa ja see asus tema tädi kõrval, üks krunt oli müügil, ta tahtis endale maja sinna ehitada. Talle kõik sobis, ta läks valda, küsis valla käest, et kas ta saab sinna ehitada maja. No see oli teisest tükist, suuremast tükist tuli lahti mõõta. Ja vald ütles talle niimoodi, et ei, mitte mingil juhul te ei saa siia mitte midagi ehitada, et me ei luba teil lahti mõõta. Ma ütlesin talle, et teate, jätame selle jutu ära nüüd, et lähme nüüd koos valda, räägime nendega. Lähme valda, nüüd ütlevad, et me ei luba lahti mõõta, aga te ei saa ju keelata. Ei, me ei luba lahti mõõta, aga see pole ju teie võimuses, et lahti saab mõõta notar, et see notar kinnitab, see on notari tehing, mitte teie. Minge siit minema, minge oma linna, me ei luba kellelgi midagi teha ja see on Alevi keskel, seal on ja seisab ja lihtsalt kes saab ja kes ei saa, et see korruptsioon on ikka väga, väga, väga suur. Aga ma nüüd annaks jutu äri edasi. Vaatajateni ma vähe tahaks ka tuua seda toonase siis oma isa uraani ärini oli tagamaad, et kuidas see nii-öelda sai alguse, et toona oli, mul isal oli nii-öelda noortekamp, pätipoisid need olid. Ja siis üks tegelastest nii-öelda sai venelaste käest sai siis uraani, mis oli sirkoonium kapsli sees. Ja siis, kuna elasid Haapsalus kõik, siis seda uraani kapslit siis hoiti Kastani tänava garaasides. Ja siis hakati otsima nii-öelda siis ostjat. Selle käigus, kui nad seda otsisid, siis jõudis keskkriminaalpolitsei nii-öelda infiltreeruda sinna jõuku ja ühe siis venna nii-öelda koputajaks ära teha. Ja imede ime, ostjad, nagu selguski, et on ostja. Et tuleb nii-öelda hipodroomi parklas on üleandmine. Vennad siis kõik siks tööle ja plutoonium või mitte plutoonium, uraan visati sinna pagasnikusse ja siis sõit algaski Tallinnasse. Ja isa teadis rääkida, et terve see tee, kui taha peeglisse vaatasid, siis eemal oli alati saatis neid politseiauto ja järgmisel ristmikult keeras ära. Ja nii kui see üks politseiauto ära keeras, järgmiselt ristmikult tuli järgmine neile taha. Ja niimoodi nad sõitsid kuni Tallinnani välja, hipodroomini. Kindlasti, kuulaja mõtleb, mis asja, et kuidas nad siis nagu aru ei saanud, et see on ju loogiline, et kui siin terve tee politseinikud jälitavad, et sul ju tekib sisetunne, endal on nii-öelda uraan taga pagasnikus, on ju. Aga arvestada seda, et toona nõukogude inimene ei olnud CSI Miamiga kursis ja ei mõelnud, toonane inimene ei mõelnud niimoodi nagu tänapäeva inimene, et kuidas sa ei saanud nagu sellele loogikale pihta. Nad olid lihtsalt, need politseinikud seal sõidavad ja ongi kõik. Ja siis hipodroomi parklasse nad jõudsid. Siguli juht nii-öelda jäi autosse ja nemad läksid siis selle kapsliga siis kohtamisele selle ostjaga. Ja siis tuligi selle keskkriminaalpolitsei buss sõitis ette Koit Pikkaroga ja kõik kasvali peale siruli ja võeti kinni.
aga autojuht nii-öelda siis peitis ennast autosse ära ja teda ei nähtud. Ja kõige pullim ongi see, et see autojuht sai ära sõita, kui teised arreteeriti. Ja tänu sellele autojuht sai ka nii-öelda siis toonase ühe kõvema maffia advokaadi kohe palgata, sest kui tema oleks ka arreteeritud, oleks kõik, neil ei oleks kaitset ega midagi olnud. Et siis oleks võib-olla riigi poolt neile kaitsja nii-öelda pandud. Ja nii nad siis, ja siis kui autojuht olid asjad korda ajanud, siis ta läks ise politseisse ja andis ennast nii-öelda ülesse, mis seal enam. Ja siis nad nii-öelda istusid seal 10 päeva. 10 päeva eeluurimisel ja lasti nad vabaks. Minu teada neid ähvardas 7 aastat kinni minekut, aga nii-öelda läks seda teed, et said 7 aastat tingimisi. Ma võin eksida, minu meelest oli 7 aastat tingimisi. Ja ma ise olen mõelnud nüüd tagant järgi, et miks nii vähe on, et oleks võinud ju suure kella külge ja kohe vennad kinni, olgu see, ma ei tea, mis advokaat tahes on ja lihtsalt tõmmata avalikkuses risti. Aga mul on sisetunne see, et see taheti lihtsalt, et kurat jäid vahele, et proovime selle kuidagi niimoodi vaikselt ära suterdada, et see ei läheks avalikkuse ette nii suurelt, kuigi kõik lehed pasundasid, absoluutselt kõik lehed. Ja ma praegu olen üritanud otsida, guugeldada seda uudist, seda ei leia. Nagu ei olegi siukest teemat üldse olnud. Ja ilmselgelt kardeti, et see uudis läheb nii-öelda siis ka laia maailma ja ilmselgelt see oleks julm mainekahju ja väga hull asi. Ja see heidab ju tugevalt varju kõigile neile siis endisele Nõukogude Liidust vabanenud maadele, sest seal kõigil ju tegelikult toimus meeletu relvaäri. Ja mis veel ma tahtsin öelda, et mul isa nii-öelda siis teda kuulas üle Andres Anvelt. Ja Andres Anvelti teos on Punane elavhõbe. Ja nüüd, kes on seda filmi näinud, siis vaata, et oi, et küll oli minu isa ikka julm tegelane, et küll nad seal vägistasid ja tapsid ja igasugust jama. Siis tegelikult see film on nii-öelda pooltõdedest, et Andres Anvelt oma nii-öelda seal karjääri jooksul pani siis ühe kamba külge kõik nähtu. Ehk ta tegi niisuguse koosluse, terviku. Et sisuliselt selles filmis minu isa kamba suhtes nagu muud tõde ei ole, et seal oli üks kiirgav metall, mida filmi lõpus nii-öelda siis venelastele pakuti. Ka see sündmuste käik on täiesti vale ja seal ei ole mitte, filmis ei paku nad mingit uraani, vaid ongi punane elavhõbe või mingi nihuke ebamäärane asi. Ja ega seal ei olegi midagi muud, et tervitused Andres Anveltile. Ja Mait Malmsten on näitlejatest kõige ligilähedasem toonasele minu isa tegelaskuju siis kehastamisele, et mul isa oli ka täpselt nagu Mait Malmsten, tumeda peaga, pikk musta nahktagi ja kapadressides. Et jah. Nii, on kellelgi midagi lisada? Ega mul selle looga praegu rohkem... Ega siin muud lisada ei ole, kui seda, mis praegu toimub, on ka täielikult relvaäri rahapesu on see, mis toimub seal Ukrainas, et millest nagu ei ole eriti kõuser rääkida ja sellest millest ei taha keegi rääkida. Et vaadake, kui teil meeles on aasta tagasi, kui ma Eestis olin, ma andsin ka
ka intervjuu Poolametsa saatele, mis Vaba sõna vist oli selle nimi. Ja ma rääkisin ka sellest, et minul on jõudnud signaalid, et Ukrainast eestlased toimetavad rahapesuga, et sinna liiguvad mingid arusaamatud summad, sealt võetakse välja mingid arusaamatuid asju. Ja siis lihtsalt vaadati mulle otsa, nagu ma oleksin tavaline vandenõuteoreetik, aga pärast on ainult asjad välja tulnud ja samamoodi ma rääkisin ju ka sellest, et minuni jõudnud info kohaselt müüakse Ukraina passe ja nende tuituute passidega tullakse üle piiri. Et isegi Delfi tegi selle kohta fact-checki ja ütles, et ma ajan täieliku iba. Et tänaseks on ju näha, et see kõik on ju reaalselt välja tulnud, et need infod, mis meile jõuti, mis meie toimetusele eesti.com'ile saadeti, on tõelised olnud. Et see Ukrainas käib siiamaani meeletu rahapesu. Näiteks üks asi, mida vist Eesti meedias ei ole räägitud üldse, on selline krüptobörs oli nagu FTX. Ja FTX oli siis selline, kuhu investeeris Ukraina valitsuse eesotsas Zelenskiga $1 miljard USA. Ja loomulikult see raha tuli otse USA abist. Nii et $1 miljard, see on siis 1000 miljonit. Kanditi siis FTX-i arvele, mida nad pidid siis vastavalt suurendama. Ja FTX oli ka selline firma, kes kõige rohkem andis raha demokraatidele valimisteks. Et tema natukene vähem kui George Soros, aga sinna 10 miljonitesse andis kõikvõimalikele poliitikutele raha. Ja muidugi FTX ju kukkus kokku. Miks ta kokku kukkus, oli see, et tema tegi siis vale Bitcoini. Vale Bitcoiniga oli võimalik nende süsteemis siis teha ostu-müüki. Inimesed arvasid, et nad said meeletud rahad, investeerisid sinna. Üks hetk saadi aru, et tegelikkuses see ei olegi päris Bitcoin, vaid see on võlts Bitcoin. Nii kukkus kõik kokku. Arvatakse, et sinna pessa jäi mitusada miljardit dollarit. 10 miljardit kanditi välja sealt. Ja mis praeguseks hetkeks on see, et FTX-i juhile, ta istub ilusasti oma vanemate kodus Mansionis. Nad ei suuda kuidagi talle mingisugust süüdistust esitada, sest et need samad, kes süüdistusest peaks esitama, on saanud ka tema käest raha. Ja see asi jääbki seisma. Nii et mis selle asja point on see on puhas korruptsioon. See oligi mõeldud, et see raha käib ringi ära ja tuleb demokraatidele tagasi. Sellega saadakse ilusasti valimisi teha. Ameerikas kujutate ette, siin on ikkagi valimised lähevad ikka miljardeid maksma, kulutatakse igatepidi ja seda raha vaja kuskilt saada. Ja loomulikult on ju siis maksumaksja raha see kõige magusam. Et ega siis Eestis teistmoodi see asi ei ole, et samamoodi, mis sinna Ukrainasse liiguvad, see tuleb teistpidiselt tagasi ja seda kasutatakse ka valimistel. Et jah, see minu poolt on kõik ja annan Kertule edasi. Ja aitäh. Seoses sellega, et räägid midagi, siis vaadatakse sind nagu segast paned või mingi vandenõuteoreetik. Sellega tuleb ära harjuda, et kui keegi vaatabki sulle otsa, et siis räägid edasi. Sest kui sa oled selle info läbi seedinud, kui sul on see info faktiliselt, pluss oma intuitsioon, sest alati need faktid ei ole ka need, mis kannavad. Mõnikord on lihtsalt sa tajud ära, et info võib olla see, kas või loe peavoolu, kõik on ju kirjas, loe ja neela alla, aga kui kuskilt midagi hakkab hõõruma, no ei saa uskuda. Ja kui sa oled selle info kõik läbi seedinud ja tunned, et see, mida sa räägid, ongi see tõde, võib-olla mingi veel suurem tõde kuskil olemas, sa ei ole võib-olla isegi selleks valmis, ikkagi tuleb rääkida neid asju ja lihtsalt aktsepteeridagi, et inimesed ei suuda vahest seda tõde vastu võtta, sest see tekitab neis hirmu. Ja mis puudutab selliseid, ma vaatan praegu seda meie maksuteemat ka Eestis, mul on tunne, et lõpuks ei olegi isegi mitte raha. See ongi lihtsalt inimeste nagu ajusid pidi ära kompostimine, et nad kujutaks ette, et nüüd ongi see normaalne, sest kliima ja loodus aga see on lihtsalt üks allutusviis, et seda raha ju pange sinna Excelisse numbreid nii palju, kui tahate, trükkige seda raha juurde nii palju, kui tahate, aga lõpuks taandub see ikkagi võimule ja sellisele allutamisele ja siis mingi hetk sain ka aru, et kõige suurem ressurss on need inimesed ise.
mida mõtlevam on inimene, seda kahjulikum ressurss ta on, et ta justkui on ressurss, ta võib midagi sulle luua, toota, ta võib olla nagu mingi mutrike selles süsteemis, aga kui ta mõtleb, siis ta võib mingi hetk hakata vastu ja ütlemagi, et kuule, ma ei ole nõus, ma arvan, et asjad peaks teistmoodi olema ja see on ka põhjus, miks meid püütakse summutada, vaigistada igasugused tsensuuride ja asjadega. Ja hästi huvitav, eelmise saate teema oli meil tsensuur ja mille peale ma tookord nagu väga palju ei jõudnudki. Mis punkti ma ei jõudnud oma arvutusega oli see, et tegelikult on asju, mida peaks tsenseerima. Ma küll vabandan, lähen teise teemasse korraks, aga ma olen märganud, kuidas laste kogu pere üritustel muusika sõnavara on selline, et mina saan inglise keelest aru, okei, võib-olla korraldaja ei saa, võib-olla vanemad kuulavadki kodus sellist muusikat, kus kõik organid läbi käivad ja kõik muu see subliminaal. Aga siis eile ma olin ühel üritusel, kus oligi nagu ma ei hakka neid väljendeid kasutama, aga need olid eestikeelsed lasteüritus. Ja mitte keegi ei ütle, et kuulge, et äkki nagu tsenseeriks seda sisu. Ja siis ma jõudsingi nende kahe teema nagu käsitlemisel sellesse punkti, et on metsik topeltstandard. Et see, mis teenib meie huve, ehk siis laste seksualiseerimine, inimeste majanduslikult allutamine, et nad oleks lihtsalt selles näljatundes, et jumala eest, kui ma vale sammu teen, siis minuga midagi halba juhtub, siis sisse tuleb kaob või keegi kuskilt kaebab mu peale, tuleb mingi kas või vale süüdistuseni välja, mis iganes. Ja siis ma saingi aru, et tegelikult see kõik on omavahel seotud, et kuskil ongi see eliit, kes lihtsalt kasutab mingeid nupukesi, millel on justkui mingi tähendussõnadena, aga tegelikult neid see tegelik sõna tähendus, eesmärk ei huvita absoluutselt. Ja sellest hetkest, kui inimesed saavad aru, et me peame nende mängust astuma lihtsalt välja, et kui keegi ütleb sulle mingi sõna, mis sina tead tähendab midagi muud, siis lihtsalt tulebki ignoreerida ja öeldagi, et ei, et see ei ole minu reaalsus. Et see võib kõlada natuke kummaliselt, aga me ei saa nende asjadega kaasa minna, sest oma olemuselt see, mida meile peale pannakse, ei ole okei. Et jah, aitäh. Ja natukene siin mainiks seda, et see on jällegi minu vandenõuteooria, et kui need viimastel päevadel on välja ilmunud sellised kõmud, et Facebook tegelikult loodi üldse läbi CIA, et nemad andsid sinna raha, neil oli vaja lihtsalt sinna ilusat inimest ette saada. Et kui vaadata Eestit, ja Eestis on Bolt ja Wolt ja kuidagi pidi nendest sai siis 10 aasta vanune iduettevõte. Ja nendel nagu seadused ei kehti, et minuni jõutud infoga need, kes seal, need teadlased Aafrika maalt, kes seal väntavad neid Wolti ja Bolti, et nemad nagu neid maksude alla ei lähegi ja nemad ei maksagi makse. Et kuidas on võimalik, kui Eestis äri ajades käiakse sul maksuamet, käib sul iga aasta kontrollis, vaadatakse igat sinu ülekannet, siis neid taksojuhte, neid, kes seal seda tööd teevad, et neile nagu need maksud ei olegi, et ma ei saa nagu aru ja siis jällegi tundub, et kellelgi huvi ei ole, kapo vaatab kõrvale, neile antakse soodsaid lepinguid, inimestele pannakse automaks, et siis saate hakata veel autosid rentima või siis saate takso tellida, et teil enda nagu vaja midagi ei olegi, et see on puhas korruptsioon, kus on sinna taha juba rahad pandud ja minu teooria võib see olla, et see sama kapo tuleks tegelikult laiali saata, et ta on sama ohtlikuks muutunud kui FBI ja nad tegelevad, põhimõtteliselt nemad ju tegelevadki riigi juhtimisega, et kui siin vaadata, mis siin need viimased, mis case'id olid EKRE ja Keskerakonna vastu, siis oli selge, see oli kapo poolt tehtud ja pandi siis jällegi omad inimesed sinna ette, oma firmad, siis niinimetatud näidatakse, et nad on rikkad. Me teame ju Eestis, siin on mitmeid ärimehi, suurärimehi, kes on olnud meeletult rikkad nagu Aado Lukas. Siis kui ta ära suri, siis kuidagi see suur varandus järsku haihtus ära Venemaale, et kas tema üldse oligi see omanik või mis seal taga üldse oli ja samamoodi kui seal eestlased Marokos seal suuri arendusi tegid ja järsku tekkisid miljardid dollarid ja siis järsku selle kadus ära, et kas need on lihtsalt tankistid, kes on siin ette pandud ja kes teevad rahvale teatrit ja tegelikkuses seal taga käivad hoopisugust eriteenistuste businessid, et kui Facebookiga nii tehti, siis ma usun, et seal Eestis ju on suured õpilased, kes tahavad kõike täpselt samamoodi järgi teha. Et jah, Kertu.
No mulle viskab juba pikemat aega see Eestis toimub sellist nagu maffia vaibi kuidagi. Ma olen igasugu maffiafilme, sarju kunagi nooremana vaadanud ja väga palju on seda õhus, et nemad peaks justkui olema see ju ideaal, seadustest kõike teadma, aga tundub, et nad kasutavad seda raamistikku lihtsalt selle jaoks, et ellu viia võib-olla just sedasama korruptsiooni ehk siis enda hüvede esiplaanile seadmine. Mis puudutab seda Bolti, siis kui see Võrru tulid need tõuksid, ma ei teadnud seda tausta üldse, ma ei teadnud ühtegi vandenõu teooriat, mitte midagi. Jube hea asi, vaata inimesed ei pea linnas kasutama autosid. Mina kui keskkonnasõbralik inimene, mul oleks pidanud olema super, väga lahe. Õpivad lõpuks kõik sõitma ka ja siis ei ole seda ohumomenti ja nii edasi, aga kuskil midagi hullult hõõrus ja ma ei saanud aru, mina ei suutnud sellega sõita, mitte et ma ei oleks osanud sõita, aga lihtsalt ma tundsin, et siin on mingi kala haiseb, siin on midagi väga valesti ja siis vaikselt hakkas see info välja imbuma ja siis ma lihtsalt, okei, mu sisetunne ei valetanud, et siin ongi mingi jura ja nüüd, kui sa Maik räägid seda, kuidas sina seda näed, siis ma täitsa tunnen ära, mul ei olnud lihtsalt seda infot, mul oli sisetunne ja see ei petnud mind. Aitäh. Anname Merikesele ka sõna. Et ma kõigepealt lähen tagasi sinna Maarja jutu peale, et täpselt, et mille pärast seda tingimisi karistust siis sai. Et tegelikult nad kartsid seda algallikat, ma arvan. Nad kartsidki seda, et see tuleb välja, kust kohast see üldse sattus selliste inimeste kätte. Ja see oli neile väga suureks hirmuks ja sealt oleks koorunud, ei tea, mida kõike veel võib-olla välja, mida ei kujuta üldse ettegi ja sellepärast see ka maha vaikiti. Teine teema on muidugi ongi see maksuteema, et riik tõstab usinasti makse rohepöörde nime all, automaks ja kinnisvaramaks ja maamaks ja energia, aktsiisid tõusevad. Ja Võrklaev on ütelnud, et sõidukeid on palju ja nende arv teedel aina kasvab. Muidugi Tartu linnas on ka selline asi, et igal momendil, kui seda linnaliiklust nagu ära rikuti, siis öeldi, et sellega me saame nagu autod linnast välja. See on ikka päris hull, aga hea küll see selleks, et aga nüüd on nad siis välja pakkunud, et abivahendina näevad nad siin maksupoliitikat. Ja et mina ei mõista üldse, et kuidas saab olla maksupoliitika, et kui me nagu maksame, et kas siis on niimoodi, et see rohepööre nagu muutub olematuks või. Et see on nagu arusaamatuks, et mida rohkem maksame, et seda, mis sellest kasu on, mis sellest kasu on, et kas kui inimesed nagu maksavad, et siis nagu kaob see, kas see raha parandab siis meie elukeskkonda. Kogu see raha, mida me erinevate maksudena riigile anname, kas see muudab kuidagi kliimat või kuidas see päästab kliimat või maksud ainult suurenevad, aga et kuidas seda kliimat, kuidas see nagu selleks, mis sellest kasu on, et nad meid need maksud ära korjavad. Et energiafirma, me teame, kuidas ta on järjest uued maksud meile peale pannud, siiamaani me maksame ikkagi veel ka taastuvenergia tasu. Iga inimene, kes elektrit kasutab, maksab seda, et milles see kõik on, et mis sellest nad ei ole ära põhjendanud, et miks me peame seda maksma. Et kas nad tänu maksudele siis saavad seda kliimat parandada. Ja nüüd nad organiseerivad veel sigade katku ja kalalaevastik vajab uuendamist, et kliimaeesmärkide täitmiseks aga kalalaevastikku siis muud ei tehta, kui on vaja muuta kalandusfondi rahastamise korda ja laevu maha kanda ei ole kasumlik ja on leitud, et lahendus keskkonnakaitseks on kalapüügipiirangud. Et kõigepealt võetakse ära meilt raha, siis kinnisvara, et kas see on karistuseks inimestele, et nad pole rikkad või on siis see pikk plaan planeedi elanikkonna vähendamiseks. Et see sigade Aafrika katk on üks osa sellest ja nüüd siis ka lämmastikväetise vastane võitlus. Et prussakatest ja ussikestest, ma ei tea, peame toituma. Räägitakse iga päev, kuidas teha maltsast kooki või suppi
suppi või siis nõgese kotlette. See on päris hubedaks läinud. Ma natukene räägiksin Ameerika korruptsioonist siin. Et siin on selline inimene nagu Joe Biden on meil president kahjuks. Ja siis on temal on niisugune uhke, hästi tark poeg, endine narkoman Hunter on. Et siin natukene võtsin välja, see on täiesti ametlik informatsioon, seda saate minna vaadata lehekülje peal house.gov. See on siis nüüd esindajate koja ametlik leht, seal on kontrollitud faktid ja siis sealt tegin väljavõtte, et mis siin nüüd Joe Bideni poeg Hunter teinud on. Niimoodi, see oli 2013, tuletan meelde, et see oli aeg, kui Joe Biden oli asepresident. Siis Hunter läks Hiinasse ja Hiina riigile kuuluvasse investeerimisfondi, siis tema tegi sissemakse $500,000 ja ostis aktsiaid. Nii, kõik on ilus tore. 2014 seesama Hiina fond hakkas siis tegutsema USAs ja hakkas siin investeerima. Ja juba 2015 seesama fond tegi lihtsalt ilusa kingituse siis Hunterile, et see oli kopikaid muidugi ainult $100,000 lihtsalt saadeti. Ja 2017 juba siis saadeti keskmiselt $1 miljon aastas saadeti sinna poole. Ja siis Rumeenia ärimees saatis samamoodi, saatis Bideni perekonnale $1 miljon iga aasta. Keegi ei tea, miks ta saatis, kas ta ostis pilte või mis Hunterilt ta suutis saada sai. Ja see sama nüüd Rumeenia ärimees hakkas siis ka töötama selle Hiina fondi jaoks ja need summad ainult suurenesid. Ja lõpuks oli niimoodi 2017 seesama Hiina fond, mille nimi on CEFC, kinnitas, et pool sellest aktsiapakist kuulub nüüd Hunter Bidenile. Ja sellest 2017 alates siis oli umbes $10 miljonit Hunter Bidenile saadeti siis iga aasta arve peale. 2019 hiinlastel viskas see asi nagu keema sees ja see sama nüüd tegevjuht seal pandi kinni, aga Hunterile ei tehtud mitte midagi. Nii et see on otsene korruptsioon ja on teada, et sealtsed rahad läksid edasi siis Joe Bidenile. Ma arvan, et Eestis Delfid ja need ei kirjuta sellisest asjadest. Et siit edasi muidugi ka Hunter tegi businessit Kasahstani ärimeestega, kes siis saatsid talle jällegi $100,000. Ukraina energiakompanii 2015 kutsus siis Hunter Bideni oma nõukokku juhatusse. Et kujutate, Hunter Biden ennem seda oli teinud ainult kokad sõjaväes ja selle eest ka sõjavast välja visatud. Haridust tal ei ole ja siis pannakse Ukraina suurimat siis energiakompaniisse juhatusse, et kui ekspert ja ta hakkas saama siis ka vastavat palka, mis oli siis $50,000 kuus. Ja sealt edasi siis nüüd toimus, ma vaatan täpselt, põhimõtteliselt sama aasta siis detsembris hakkas Ukraina siis prokurör uurima rahapesu seal, et seal oli kahtlaselt $6 miljonit liikunud niimoodi rahasid, et keegi ei saanud aru, mis see on. Ja siis tuli kõne tuli siis Joe Bideni käest. See on kõik on lindistatud, see on kõik on üles pandud, kus ta ütleb, et see sama prokurör peab nüüd vallandama. Nii kaua ei saa Ukraina abi, see oli $1 miljard ootamas, et see peab ära lõpetama selle Burisma uurimise, selle energiakompanii uurimise, et muidu Ukraina raha ei saa. Ja muidugi päeva pealt lasti siis see prokurör lahti ja siis valitsus kinnitas, et me ei uuri enam Burismat mitte kunagi. Et siit nagu näete, mis siin toimub ja nüüd selle aasta märtsis siis sai nüüd FBI endale koopiad Joe Bideni ja Hunter Bideni siis arveldusarvetest ja mis rahad läbi jooksnud on. Et vist Eesti meedia ei ole sest vist üldse rääkinud, ma arvan, ERR see räägib kastikatest, aga mitte sellistest asjadest. Ja nüüd 2023 juuni
maksuametnik andis vande all tunnistusi, kuidas Joe ja Hunter Bideni siis maksupettusi siis maksuamet keeldus uurimast ja neil oli kõik andmed olemas. Aga nüüd tõmmati kõik see lahti. Nüüd on teada, mis seal oli, mismoodi seda raha kõrvale pandi. Ja nüüd veel juulis senaator avalikustas FBI poolt tehtud uurimuse, mis näitab otsast lõpuni Joe Bideni ja Ukraina ärimeeste sidemeid. Nii et Joe Bidenil ja Hunter Bidenil on päris kuum juba olla, et see ei ole niisama enam. Et arvatavasti peab keegi kinni minema sellise jama eest. Et jah, annan edasi siis Mihklile. Et Mihkel, mis sina asjast arvad? No aitäh kõigepealt, kui rääkida Hunter Bideni asjast, kahtlemata siin on tegu ilmselge mahavaikimise korruptsiooniga ja nagu viimased need andmed ju räägivad, et kohtu kaasud Hunteri osas käivad, teoreetiliselt saaks tema papa talle anda igavese puutumatuseks, siis teda ei mõistetaks kusagil süüdi. Aga siin vahepeal käis suht palju teemasid läbi, et ma kõigepealt puudutaksin seda elektrirataste teemat, et siin New Yorgis ja San Franciscos ma olen lugenud, et on viimasel ajal toimunud lausa 3-kohaline arv plahvatusi ja üldse põlenguid just tänu liitiumakudele. Et selles suhtes pole mingit kahtlust, et need samused Bolti elektritõukekad osad on juba neist ka uued, mis 2 inimest ühel tõukekal ei luba, et nendel pole mingisugust ohutust. Ja kui me siin räägime, sel nädalal läks ju Hollandis laev põlema, kus elektriautost läks nii suur lõke lahti, et üks inimene osa hukkus ja see põleng võib viia selleni, et kogu laev põhja. Aga veel tulles maksutemaatika juurde, siis ma näen siin nagu selget tendentsi, et inimestele antakse kont pihku, et nüüd räägime automaksust, aga jäetakse rääkimata, mis toimub näiteks maamaksuga. Et siin küll räägitakse, et oi, me teeme 10% tõusu, aga see on kõik ju tegelikult võttes fassaad ja viimased andmed räägivad sellest, et kohalik omavalitsustel ei pruugi sellest rahast, mida nad maamaksu pealt saavad jätkuda. Ja siis nendel on valik, et kas hakata kõrgemalt omal tasandil maksustama või siis teevad erandeid või jätavad üldse maksud muutmata, aga samas kohalik omavalitsuse rahakott kannatab. Ja nüüd tulles nagu veel edasi, et meil vihakõne seadus on ju praegu Riigikogu menetluses, aga mitte veel lugemist. Küll aga selles suhtes, et mis ka siin selle seadusega ei saaks, siis nende järgmine eesmärk on ju see, et võtta vastu keskpankade digitaalsed rahad, et eelmine nädal või isegi üle-eelmine sai ju lugeda seda, et Võrklaev oli nii uhkust täis, et küll me saame sügisel Euroopa Komisjonis sellele heaks kiidu. Ehk siis laseme ennast ära orjastada ja kehtestada digitaalset kontrolli kõikide üle, kes vähegi julgevad vastuollu minna selle jutumärkides õige narratiiviga. No teate, sellistele absol nagu jõhkarditele ei tule mitte mingil juhul olnud, et öelge, mida tahate. Et see on nagu minu tunnetus sellisest asjast. Aga ma siinkohal praegu lõpetan, et kõigepealt vist Kertu soovis. Siin oli jah paar sellist momenti, mille peale ma jäin mõtlema. See krüptoteema iseenesest juba tundub ka päris korralik lõks, et inimestel tekiks illusioon, justkui on mingi alternatiiv kuskil, mis on maru turvaline, aga see on jälle selline, et keegi kuskil saab selle juhtme enda käsutusse ja siis juhe tõmmatakse seinast või pannakse sind selle juhtmega pekstes tegema täpselt seda, mida vaja, et inimestel oleks ligipääs oma nii-öelda varale. Siis ma olen ka aru saanud sellest, et see asi ei saagi olla lõpuks rahas kõigi nende maksude juures, kas või sellepärast, et inimestel selleks, et teha teadlikke otsuseid, on vaja natuke rohkem raha võrreldes sellega, et kui sul on meeletu kitsikus, siis sa ei mõtle keskkonnale nii palju ju. Siis sa mõtled sellele, et kuidas saaks kõhu täis, siis sa ei mõtle sellele, et kas see toit on orgaaniline või biodünaamiline, kas ta nüüd on kasvatatud nii, et maapinnal oleks kõige parem. Ei, sa võtad kõige odavama. Sul on ülivähe raha, sa lähed, võtad poest selle tomati, mis maksab seal minimaalselt, mis on toodud tont teab kui kaugelt. Ei lähe turu peale ostma kellegi mingit orgaaniliselt kasvatatud ülilõhnavat tomatit, et seal lihtsalt sellised puht loogiliselt momendid näitavad ära,
et neid raipeid ei huvita see loodus. Ja kui hakata siin mängima mõtetega kas või selles plaanis, et meie need kohalikud superhoolijad, kes räägivad, et ukrainlasi tuleb aidata, aga kohalikud, kellel on abi vaja, nendest nii väga ei hoolita, et noh, võib-olla siis ei ole asi hoolimises, võib-olla ongi asi jälle mingis korruptiivses momendis, kus tegelikult on kõige määravam see isiklik huvi, kui kuskilt tuleb ikkagi mingi suunis ja sul on vaja see suunis täita või saad kuskilt kelleltki nahutada, siis täidad selle suunise. Noh, jutt seal juures peab olema nii hea, et inimesed ei hakkaks sinuga vaidlema. Aga noh, ma näen, et meiesugused inimesed näevad need momendid kenasti läbi ja ei lähe nende lollustega kaasa ja kui panna siia täiesti nagu ülilihtsaid asju võrdlusesse, kuidas istub kinni Andrew Tate, tal ei olegi tegelikult mingit süüdistust. Need, kes on öeldud, et on kannatajad, on ise öelnud, et me ei ole kannatajad, et võtke palun need nimed ära sealt dokumentidest. Ikka tüüpistus kinni, nüüd ta on mingitel tingimustel natuke lahti lastud, aga ikkagi ta ei ole päriselt vaba, ta ootab mingit otsust, mis luuakse nullist või siis lastakse kogu asi lihtsalt õhku, aga inimese maine on juba nii ära rikutud, aga natuke need momendid mängivad ka tagurpidi. Tänu sellele on Andrew Tate saanud hästi palju kõlapinda. Julian Assange'i näide samamoodi, tüüp on niimoodi peedistatud aastaid tänu sellele meiesuguste mõtlevate inimeste seas on tekkinud see moment, et aga äkki seal on nagu midagi enamat. Ja siis tekibki selline teatud mõttes ühiskonna lõhestumine, need, kes tahavad uskuda ja usaldada seda peavoolu, valitsust, meditsiini, kogu seda kupatust, siis nendel on väga raske hakata meid kuulama, sest kui nad hakkavad meid kuulama, siis nende pilt väga kiiresti puruneb lihtsalt kildudeks, aga neil ei ole seal pinnast, kust kinni hoida. Ja lõpuks see taandubki inimeste isiklikule tugevusele, et kes kui tugev on vastu võtma seda tõde, mis eeldab seda, et inimesed võtavadki vastutuse endale, et sina ise vastutad oma heaolu eest, sina ise vastutad, et sa teeksid otsused, mis ei oleks korruptiivsed, mis ei oleks vastuolus sellise elementaarse moraali normiga. Et jah, sellised väiksed momendid, mis ma siin nende juttude pealt mõtlesin, et jagan omalt poolt. Aitäh. Et mina räägin oma nägemust, mis veel Eestis toimunud on omal ajal, et kui tulid pangad Eestisse, ma räägin just Rootsi pankadest, et kui te mõtlete, mis riigis on pankadel peaaegu sama palju õigusi kui riigil endal, see on ainult 2 riiki maailmas, see on Malaisia ja Eesti. Ja noh, kui näha, kus kohast rahad liiguvad, kuidas seadused on tehtud, kõik on pankade poole peale, kuidas inimestel pole praktiliselt mitte mingeid õigusi Eestis, kui on tegu eluasemelaenude või muude laenudega, kuidas julmalt võetakse käest ära, kuidas tehakse siis pankade poolt oksjonid, kus see sama pank ostab veel mitmekordse odavama hinnaga, ostab endale ära ja siis nõuab veel vahelt saadud raha endale veel. Et selliseid asju pole kuskil maailmas, et no ma olen veel kuulnud, et Eestis on niisugused asjad nagu on ülekandetasud ja siis on veel kaardihooldustasud, mis on minul nagu täiesti arusaamatu, et kui sina hoiad oma raha pangas ja selle eest veel pead maksma peale, et noh, see on nihukene absurd. Ja kui vaadata, kes istus Swedbanki nõukogus Rootsis, see oli Mart Laar, ega siis keegi ilusate silmadest teda sinna ei pannud. Loomulikult pidi keegi kuskilt saama, ütleme, parteidel on alati kõht on tühi, alati on nad võimelised kuskil kätt välja sirutama, võtma vastu midagi, et enda kampaaniat rahastada, enda siis parteid rahastada. Nii et ütleme, pangad on Eestis kindlasti ühed need, kes on kõige rohkem korruptsioonis süüdi, kes annavad kõige rohkem siis raha nendele korrupeerunud poliitikutele. Ja minu käest on küsitud, et mida siis teha, et noh, kapot ei saa usaldada, need on need poliitiliselt, et mis teha. Aga kui ma vaatan, kuidas Ameerikas asjad tehtud on, siis ütleme, siin on ju valitavad kohad, on siin, ütleme, kohalik siis šerif, see valitakse, samamoodi maksuameti kohalik juht, see valitakse, et samamoodi peaks olema Eestis, et Eestis näiteks on riigikontroll, kellel on tohutud õigused ja samas oleks sõltumatu ja see oleks valitav siis koht, muidugi mitte e-hääletusega, vaid noh, ikkagi päris paberi peal peaksid inimesed hääletama ja see tagaks selle sõltumatuse, et sellega saaks palju seda korruptsiooni allapoole, saaks ka uurida seda, et inimesed mõtlevad, et korruptsioon, et näete, et
Rumeenias on palju korruptsiooni. Jah, kui te seal sõidate, saad natukene selle liiklustrahvi, viskad seal väikse $1, unustatakse see ära. Aga see, mis toimub üleval pool, et see Eestis arvatakse, et oi, meil on nii väike korruptsioon. Ei, see asi on lihtsalt sisse töödatud. Mu enda üks hea sõber Tallinnas on ärimees pikka aega olnud. Siis, kui tuli EKRE võimule, siis rääkisin temaga läbi neti ja ütles, et pagan küll, et see EKRE, et kurat küll said võimule, keerasid kõik asjad tuksi. Küsin, milles siis asi on? No siiamaani ma teadsin 20 aastat, kuidas asjad käivad, kuidas, kuhu, kellele raha pista. Nüüd on asi tuksis, ma ei saa aru, mis see asi käib enam. Ja siis, kui see EKRE välja löödi sealt valitsuses, siis ta oli jälle õnnelik. Nüüd läheb jälle business edasi nagu vanasti. Et mulle küll ei meeldi see reformikad, aga vähemalt äri käib ja papp jookseb. Et see on sisse sööndud. See on igal pool, see on igas alas. Vaadake, kuidas on Eestis need, ütleme, IT-ettevõtted. 3-4 tükki on need täpselt samad, mis on viimased 20 aastat olnud. Ja kes võidavad siis neid IT-võistlusi või ütleme pakkumisi? Kõik need samad, 3-4 firmad. Ja kes seda tööd teevad? Nad teevad koos 3-4 firmad. Ja siis ongi need absurdid, kus Eestis need IT-lahendused on seal sadades miljonites, mida võiks osta kas või Rootsi kest mõnekümne tuhandega või saaks päris niisamagi. Ja loomulikult tahate ütelda, et nüüd sealt kuskil kellegile tagasi tilgu. Täpselt see sama süsteem käib seal Eestis edasi ja sul ei olegi võimalik midagi. Et jah, Merike. Et tähendab kõigest sellest, mis sa räägid, see on 100% õige. Aga siin tuleb minna alguseks siis, kui ütleme, et Eesti ennast vabaks laulis või muidugi absoluutselt ei kannata seda ütlemist. Aga seal oligi, see algas ju korruptsiooniga selles suhtes, et jäeti võimule või võim anti üle, kommunistid olid meil võimul, meil oli kommunistlik kord ja nüüd tuli kapitalistlik kord ja kapitalistlikeks hakkasid need samad kommunistid, kes hakkasid siis täpselt kõige sellega tegelema. Ja praegu midagi muuta, ma ei kujuta ette, kuidas see on võimalik, sest need kommunistid alguses olid nad niimoodi, et nad võib-olla isegi kartsid natukene seda rahvast. Või teine asi, nad tahtsid kõike seda, mis oli kommunismist jäänud, tegelikult seda vara oli ikkagi palju, mida nad tahtsid ärastada ja erastada. Ma ei kujuta ette, kui inimesed said arhiividele ligi, nad teadsid, kes kus, kui see tagastamine näiteks oli, nad teadsid, millisest talust läks ära, kes on surnud, kes on kuskile kadunud, nad said seda kõike endale ärastada või varastada või võtame seda ükskõik kuidas. See korruptsioon hakkas ju sellega peale ja kui keegi ütleb mulle, et Eesti sai vabaks, siis ma olen nende samade vanade rahvuslastega rääkinud. Nad on mulle rääkinud, et 82. aastal saadeti kommunistid, kes olid nagu kõvemad kommunistid, saadeti Venemaale kapitalismust õppima. See tähendab, 82. aastal oli teada, et riik saab, selline olukord siis tuleb ja on vaja siis suuremad kommunistid, nemad hakkavad siis meid valitsema ja nemad hakkavad seda kapitalismust õppima. Meie laulsime, rahvas laulis ikka viin, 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 ikka viin, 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 lõbutses ja laulis, aga nemad sellel kõik ärastasid ja varastasid. Ja kui me nüüd siis tahame ja miks need asjad võib-olla on nii hullud, et tegelikult on kõik ära varastatud. Enam ei ole midagi väga varastada, nüüd siis tõstetakse lihtsalt makse ja loomulikult me oleme panga all, terve riik ägab meil Rootsi panga all. Et Maik võib-olla või keegi teine, kes tahab sõna võtta. Jah, anname sõna ka Maarjale. Ja, ma tahtsingi seda öelda, et kui 94. aastal nii-öelda Vene väed välja viidi, siis ma olen täiesti veendunud, et viidi lihtsalt vana raud riigist välja, sest ülejäänud oli lihtsalt ära varastatud, täiesti puhtaks ja paljaks röövitud. Ja arusaadav, miks nii-öelda Vene väeosad seda kraami müüsid, oligi niimoodi, et nad jäid ula peale, lõppes riik ära. Nad olid kuskil täiesti lambisel riigi territooriumil nagu riik riigis ja neil ei olnud enam taga seda lagunenud, neil ei olnud Nõukogude Liitu selja taga, ta oli lagunenud ja nad sisuliselt pidid hakkama saama kuidagi
siis nad hakkasidki müüma, et jääda ellu sellel territooriumil, kuhu neid on jäetud. Ja noh, ilmselgelt läks see äri täiesti üle kätte ja Mart Laar lihtsalt kiirelt peale seda, kui see Estonia jama ka veel oli, tõmmake kodinad kokku ja rongi peale ja minge minema. Aga ega see ei käinud ka üleöö, sest Venemaa pidi ju nad ju vastu võtma. Seal olid need dokumentatsioonid ja asjad, see kõik võttis aega. Et see, et Eesti sai vabaks, on tegelikkuses täielik illusioon. See lihtsalt tehti rahvale teatrit, lasti neil laulda ja siis nii nimetatud nad said vabaks. Et siis oli selline inimene nagu Siim Kallas, kes siis Eesti kulla ära andis. Ta andis ära siis vastavalt aktsiatele siis Euroopa Arengupangas, mis on muidugi mis on tegelenud igasuguste imeasjadega. Ja sellega põhimõtteliselt anti Eesti vabadus käest ära, et seesama nüüd see Euroopa Arvelduste Pank, see hakkas juhtima ju Eesti Panka, nii et kui keegi arvab, et Eesti Pank on siis Eesti oma, ei, see ei ole Eesti oma, et Eestiga ei ole see mitte midagi seotud. Nad lihtsalt on kupjad, kes seal seda Eesti asja nagu kontrollivad. Jah, Kertu? Ja see on ka põhjus, miks kõik, kes päriselt tahavad vabadust, võetakse kohe kahvlisse ja mingi hetk mul tekkis selline taju, et iga kollektiiv, kus on vähemalt 10 inimest, üks seal on keegi, kes peab olema nagu koputaja. Sest seda nii pingsalt jälgitakse, et jumala eest nagu rahva seast ei tuleks seda kogumit, kes on siuke, et kuulge, see ei ole vabadus ju. Halloo, ma eile just postitasin, et mida tähendab konservatiivsus oma olemuselt, definitsioonilt täpsemalt, mida tähendab liberalism oma definitsioonilt, et see, mis meil täna siin toimub, on see, et konservatism on nii halb, tegelikult vastupidi. Liberalism oma definitsioonilt on ka midagi justkui head, aga see, mida meil viljeletakse valitsuse poolt, see ei ole liberalism. Me oleme tegelikult juba mingis diktatuuri mahlases asjas, aga meile korrutatakse mingeid sõnu nagu vabadus, liberaalsus, demokraatia ja kõik need, kes saavad aru, et see on jama, siis neid temmeldatakse, ma ei tea, mis asjadeks, üritatakse tasalülitada, täielikult diskrediteerida. Aga ma tunnen, et mida aeg edasi, mida rohkem meile mingit jura korraldatakse, seda rohkematel hakkab hõõruma ja seda rohkem tahetakse seda päris vabadust. Lihtsalt me ei tohi seda momenti maha mängida, kus me oleme kõik selles haripunktis, et nüüd on see koht, kus võtame vabaduse. See eeldab muidugi sellist intellektuaalset kogumikku, kes oleks valmis seda vabaduse ihalejate kogumit ka juhtima sellisesse momenti, kus meil ongi päriselt vaba riik. Mina siiralt usun, et päriselt vaba Eesti on võimalik. Aga see kõik sõltub meist endist. Kas me tahame seda päris vabadust, mis korraks on nagu natuke ebamugav, sest me peame sellest praegusest illusioonist ennast välja tõstma, midagi täiesti uut üles ehitama või siis istume selles illusioonis edasi, kus kägistatakse, aga samal ajal öeldakse, on vaba ja on mõnus ja täiega on. Et see sõltub kõik lõpuks meist igast ühest endast ja ma väga soovin inimestele jõudu seista enda eest, sest me ei seisa ainult enda eest, me seisame ka selle eest, mis meie lapsi ees ootab. Aitäh! Ja paljud arvavad seda, et nüüd Riigikogu ja siis valitsus valitsevad Eestit, et kindlasti see ei ole nii. Seda teevad suured organisatsioonid meie eest ja meie oleme lihtsalt kummitemplid, kes selle allu löövad. Aga rääkides inimestega, siis ega inimesed tahavadki seda, et las nemad teevad, et nemad teevad paremini, aga võtta ise endale vastutuse, et nüüd et teeme ikkagi niimoodi, et meil on ikka korralik sõjavägi, korralik riik, meil on oma raha, me ei lase teistel pähe hüpata, me ei lase suvaliselt siin piire lahti hoida, vaid paneme ikkagi piiri kinni, hakkame ise siin oma rahvast ise toitma. See võtab inimesed, aga ei saa ju. Saab ju. Me oleme seda ennegi teinud ja inimeste kartus või ma ei saa aru, või see on ajupestus, ei saa aru sellest, et miks me ei või olla näiteks nagu Šveits on. Sõltumatu, igal inimesel on oma automaat kodus, ise kaitsevad oma riiki, oma raha, miks me ei pea hakkama saama, miks me peame kuskil kellegi järgi jooksma, kuskil midagi lootma, et äkki kellegile kuskil midagi kukub ja maksudega tehakse inimesed nii vaeseks, et kui eestlane arvab, et ta pole kunagi nii hästi elanud, siis ma vaidlen seda vastu. See, et sul on laenuga auto, see, et sul laenuga maja on, ei tähenda seda, et sa nüüd hästi elaksid ja pead seal mitme töökoha peal rabama, et saada kuidagi maksud ja kõik asjad makstud. Jah, Marjo? Ja ma tahtsingi öelda selle Šveitsi koha pealt seda, et
kui Eesti tahaks nii-öelda Šveitsiks hakata, siis ta peab kuidagi saama ka need Šveitsi panga staatuse nii-öelda endale kuidagi tekitada, sest Šveitsi nii-öelda kaitsebki nende nii-öelda pangamajandus, sest nagu me kõik teame, on, et miks panevad kõik oma niisugused miljonärid oma rahad Šveitsi pankadesse, et selles suhtes, et Šveits kindlustab nende raha, ükstapuha, mismoodi nende riigi kord muutub või mis iganes nendega juhtub, nende vara jääb alles ja seda nii-öelda Šveitsi pangad garanteerivad ja tänu sellele siis nii-öelda nad saavadki omale lubada seda neutraalsust, sest kõigi raha, kogu maailma eliidi raha passib Šveitsis ja nad lihtsalt, nad ei näpi Šveitsina. Las see Šveits olla, see on nagu meie raha kogu hoiukassa, nad ei saagi seda nii-öelda puutuda. Aga Eesti niimoodi, ma ei tea, kas me suudame Eesti nii mõjukaks muuta kui Šveits? Ma ei tea, me peame oma Nokia leidma. Samas võib ju vaadata ka Islandi poole, kuidas nemad suudavad seda teha. Et see, et inimesed ütlevad, seda ei saa või me peame ikkagi kuidagi teistpidiselt tegema. Meil on palju erinevaid võimalusi. Kui tahame pangandusega teha, teeme koopia, teeme siis samamoodi endale. Tahame internetivabaduse teha, me saame seda teha. Me ei pea teiste järgi seda nüüd mõtlema, et kui üle maailma kõik teevad tsensuuri, me ütleme Eestis, et siin ei ole tsensuuri, kõik suured internetikompaniid siis roniksid meie juurde. Et neid võimalusi on palju ja me võiksime, kui odavat energiat meil on siin, me võiksime siin tööstusi teha, meil on võimalusi küllaga ja võiksime oma riiki ise kaitsta ja võib-olla ikkagi NATO-st ka mingi abi on, kui sinna just need transud meile ei saadeta. See nali naljaks päriselt ongi juba. Seal on ju, riik maksab kinni, et sa oma sugu vahetad ja sa ei pea enam nüüd teste tegema, oma füüsilisi teste, kui sa oled siis oma sugu vahetanud. Nii et nüüd kujutate ette, et see hakkab nüüd Eestit siin keegi kaitsma, niisuguse lipuga tuleb, transulipuga tuleb siin kaitsma, et see on keegi ei saa seda meie eest teha ja kui näete, need suured riigid ei hooli meist, kui me kogu aeg mõtleme, et nüüd käime siin kuskil kohtumas ja saame hea pai, et me nii palju raha kulutan. Ei, neid ei huvita, see on malemäng. Kui vaja on, lükatakse meid kohe siin ette, lastakse meiega mida teha või tule keegi siia. Et see on lihtsalt, inimesed tahavad seda uskuda ja seda propagandat on kogu aeg tehtud, et mitte keegi ei tee mitte midagi meie eest ära. Jah, et meil on viimased siin 5 minutit järgi jäänud, et anname igale veel sõna, et Merike, alustame sinuga. Et ma tahan ütelda, et mis on kõige tähtsam Eesti riigis on keel ja see peaks jääma eesti keeleks, mitte see, et praegu igal pool, kus me lähme, on vene keel. Eesti riigis on põhiseadus. Põhiseadusega on kõik meil kirja pandud. Seda pole veel ära muudetud ja millegipärast seda põhiseadust peaks hakkama täitma ja siis hakkaks väga paljud asjad korda, kui ka näiteks valimised oleksid põhiseaduse järgi. Ja 3. asi on lipp. Meie lipp on sinimustvalge. Ta ei ole ei triibuline, ta ei ole ei kollane ja sinine. Et täna kahjuks paljudes kohtades sinimustvalge lipu asemel liputavad või levivad mõned teised lipud hoopis. Et mina sooviksin, et need kõige lihtsamad asjad, et neid võetaks kuulda ja siis saabki meie riik korda. Muidugi pank ka, aga need on esmased. Ja Kertu? Jah, aitäh. Ma olen kõigega nõus, mis eelpool sai öeldud. Ja mis ma veel lisaks, et kui inimesed kujutavad ette, et meid kuskil keegi suured riigid hoiavad ja nunnutavad ja kaisus kuidagi lasevad turvaliselt olla, siis see libavabadus läheb meile väga palju rohkem maksma, kui läheks maksma see meie päris vabadus. Aga vist ei ole nii rõvedaks kätte läinud, sest tänasel päeval Ukrainat on mainitud korduvalt. Ukrainat ju hävitatakse selle jaoks, et need, kes selle hävitavad, saaks selle üles ehitada puhtast südamesoojusest. Ei, seal on igal ühel rahalised huvid sees ja ukrainlased, kusjuures kohalikud Võrus, kes on öelnud, et see, mis täna toimub Eestis, meenutab väga seda, mis toimus aastaid tagasi Ukrainas, ehk siis käivad ettevalmistused
ja siis mõelda, et meid siin marudalt kaitstakse, hoitakse ja meist hoolitakse. Ma ei tea, naiivsus on nunnu asi ja tervisele ka hea, et siis väga ei stressi, aga ma soovitan pigem asjadele hakata ausalt otsa vaatama ja otsimagi lahendusi. Et muidu me lihtsalt oleme ajaloo prügikastis omadega täielikult. Sest hiljem võitjad kirjutavad ajaloo ja siis kedagi huvita enam, mis siin tegelikult toimus. Meie asi on seda tõelippu kõrgel hoida ja toimetada vastavalt sellele oma tõele. Aitäh! Ja Mihkel? Ja, ma siin jätkuks ütleksin niimoodi, et eriti meesterahvad, keda tahetakse siin septembris saata suur õppustel, mida Kaitsevägi korraldab, et minu isiklik soovitus on küll, et ärge nagu võtke sellest osa, sest kui teid saadetakse juba kahulihaks Ukrainasse, siis on juba väga raske keelduda. Et inimene peaks praegusel hetkel vaatama enda sisse ja mõtlema, kas ta teenib seda türanlikku riigikorda või siis ta seisab ennekõike nende eest, kelle eest ta tahab seista, olgu selleks siis perekond või kes tahes. Mõelgem inimesed ja ärgakem ükskord palun ometi üles. Ma tänan. Ja, mina ütleks veel nii palju, et inimesed mõtlevad, miks need maksud Eestis niimoodi tõusevad ja mina arvan seda, see on puhas korruptsioon. Vaadake igale ministeeriumile, mis seal toimub. Seal on igasuguseid MTÜ-si, kuhu omadele raha kanditakse. Raha saadetakse Ukrainasse, raha saadetakse igale poole. Ja loomulikult ainult mingid ärimehed saavad ainult rikkamaks, mingid korruptandid saavad ainult rikkamaks. Ja tavainimesed, see on maksuraha, riigil ei ole raha. Kõik see raha on maksuraha. See on see, mida sina teenid ja sina oma palga pealt ära maksad. Ja seda raha siis kanditakse vastavalt endale. Ja kui sinul midagi abi vaja või inimestel on abi vaja, siis öeldakse, et sorry, et ei ole seda raha. Et saage inimesed aru, et Eestis on ühed maailma kõige kõrgemad kogumaksud. Ja siia otsa veel tulevad maksutõusud, maamaksud ja asjad, et te peate ükskord aru saama, et see Eestis elu ei ole nii lill ja kõik ei ole nii ilusad ausad, vaid käib see teie enda rahaga käib see mäng, kus see käib ringi ja kõikide teiste taskutesse läheb peale teie enda. Et tänan ja Mario. Ja nüüd, kui ajas tagasi minna, siis mina näen seda, et 90-ndad on nagu nii-öelda siis nagu konnasilm, millest soovitakse nagu vabaneda. Ja seal on hästi palju saladusi peidus. Ja see on ka üks põhjus, miks ei lasta konservatiive võimule, sest need saladused tulevad siis välja ja nad lähevad kinni. Aga jah, aitäh, kallid sõbrad, et te meid vaatasite ja järgmine kord jälle taas teiega. Nägemist! Nägemist! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.